Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse makamaka kudziwanso kuti chichokereni pamene paja pa 16 September pamene tidachita zisankho zosintha mtsogoleri wa dziko. Tidaonanso kuti amenewa Vitumbiko Mumba adangoti osamachitanso mapokoso. So pakatipa atafunsidwa kuti mwati zi ameneyu ngwabwinobwinonso Vitumbiko Mumba adayankha mopanda nkhawa kunena kuti zi ameneyu ngwabwinobwino, tangokhala chifukwa chokuti tikupereka mpata kapena tikupereka space kwa mtsogoleri wa dziko lino wanyuwani kuti apange chilichonse chimene akwanirisecho ife tikuonera. So zidapezekanso kuti amenewa Vitumbiko Mumba adapita kumeneko ku South Africa kumenenso kudali mkumano wina okamba kwa makamaka ziwiri zitatu zokhuzanso maphunziro. So taona atabwera kumeneko adayankhula naso ndi makamaka zodi yake akuyankhula napo kuti makamaka kunoko ku Malawi akuti education system ikuyenera ipangidwenso redesign kapena kuti akonze achose zina ndi zina abwerese zina ndi zina zimene taonanso Malawi ochuluka akuyankhulanso zinthu zodabwitsa kuti inuyo munali mboma momo munakanika kupanga redesign education system makuti zambiri zikuyankhulidwa. So kanema amene ndili naye pano pai ndi wamkulu wina amene wathaso mawu kwambiri kuyankhula zosakhala bwino kupitanso kwa Vitumbiko Mumba, kuwatchula kape, kuwatchula mayina osiyanasiyana. Ndikusiyani kanema ameneyi kuti mumve kuti mkulu ameneyi adatipo chani zokhuzanaso ndi Vitumbiko Mumba. Koma ndimanenanso kuti mukafika kumapeto osamayiwala kuti panga support munjira ngopanga like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse kuchoka pamodzi pano zisamakuphonyeni zandale sports komanso entertainment. Ndayankhula kokwana, tateni tionere ndi kumvera limodzi. Iwe Vitumbiko Mumba tifuna tikuze wendwe kape. Fa inalipo nthawi yomwe unali ndi value. Anthu solo kuchipani cha MCP ankakunyumwa kuti uli ndi value. Koma nthawi imene chaweso unaigwiritsa ntchito ukape. Nthawi yomwe ankakusasa iwe ku MCP kuja achinalicha chimwendo banda ngwamkuchinga kumapangisa ma primary iwe uli maiko ena. Nthawi imene chauna ndi value ukananyamuka nthawi imeneja ukajoina chipani ka UTM ka DPP bwezi uli ndi support yayikulu. Bwezi anthu akukuona, bwezi mwa iwe anthu ankaona mu chithunzithunzi cha Malemu Saulo Chilima. Koma nthawi sunayigwiritse ntchito ukape. Ndelero value yatha wasuluka ukabwera umakapangisa press briefing kuti bwana asangagwe ndi imozi. What do you mean? Bwana wamenyedwa fight imozi lachiwiri omwewo pakana lero sanadzuke. Ndiwo zikana atafuna pitizebe nkhonya. Iwe mufuna mumpese. Fight yomwe anamenyedwa lachiwiri pakana mano sitinamuona kudzuka. Back up. Imabwera pamene ukuti ukamenyedwa fight ndikudzuka anthu amakhala ndi chiyembekezo kuti ankhonya idakalipo. Back up imabwera. Ndiye mufuna back up munthu wamenyedwa Tuesday pakana lero sanatsisimuka. Mufuna back up yachani. Funa kumpesa. Iwe ndiwe kape. Anthu amene mazitenga anzeru ku MCP iweyo ninza kuchomanika muonika ukape wanu wonse pano akuyedzekani. Akuyedzekani sumuzakhala ndipo iwe makamaka Vitumbiko Mumba anthu ankaona musogolo kuti mwina uzakhala next president. Koma panopa malota amenewo iwe Malawi nalesa anchokera angoonetsera kuti iwe ndiwe chisiro. Ndipo kanakhala munthu wanzeru ofuna kukonza zinthu ukanangoyima kukhala pe ndikubisala. Iwe Vitumbiko Mumba tifuna tikuze wendwe kape. Fa inalipo nthawi yomwe unali ndi value. Anthu solo kuchipani cha MCP ankakunyumwa kuti uli ndi value.
koma nthawi imene iweyo sunayigwiritse ntchito ukape. Nthawi mwe ankakusasa iweyo ku MCP kuja achinalicha chimwendo banda kuchinga kumapangisa ma primary iwe uli maiko ena. Nthawi imene jaona ndi value ukananyamuka nthawi imeneji ukajoina chipani ka UTM ka DPP bwezi uli ndi support yayikulu. Bwezi anthu akukuona, bwezi mwa iwe anthu ankaona mu chithunzithunzi cha Malemu Saulo Chilima, koma nthawi sunayigwiritse ntchito ukape. Ndelero value yatha wasuluka ukabwera umakapangisa press briefing kuti bwana asangagwe ndi imodzi. What do you mean? Bwana wamenyedwa fight imodzi lachiwiri omwewo pakana lero sanadzuke. Ndiwo uzikana atafuna pitizebe nkhonya. Iwe mufuna mumpese. Fight yomwe anamenyedwa lachiwiri pakana mano sitinamuona kudzuka. Back up. Imabwera pamene ukuti ukamenyedwa fight ndikudzuka anthu amakhala ndi chiyembekezo kuti ankhonya idakalipo. Back up imabwera. Ndiye mufuna back up munthu wamenyedwa Tuesday pakana lero sanatsisimuka mufuna back up yachani. Funa kumpesa iwe ndiwe kape anthu amene mazitenga anzeru ku MCP iweyo ninzako chomanika muoneka ukape wanu wonse pano akuyedzekaniso. Akuyedzekani sumuzakhalazo ndipo iwe makamaka vutumbiko anthu ankaona musogolo kuti mwina uzakhala next president koma panopa maloto amenewo iwe Malawi inalesa anchokera angoonesa kuti iwe ndiwe chisiro ndipo kanakhala munthu wanzeru ofuna kukonza zinthu ukanangoyima kukhala pe ndikubisala. Etu tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.